Woi, tak seger, tak seger. Oh my god. Tapi ini tuh gue mau pamer apa terbaru gue. Dah, gak usah banyak cincong, males gue. Jadi kita sekarang mau main apa nih? Apa tadi, Cok? QQ apa, Cok? Q ya, imut nih. Kiwamimu well of tower setan. Enakan goblok, gue baca gitu aja gak bisa, anjir. Tentu berlama-lama. Mending kalian temenin gue aja, mana anjir ini sekali coy. Nggak, maksudnya gampang cuman apa gue aja yang agak ngelek gitu, gimana gitu ya. Jadi maksudnya aja jadi ya pokoknya tuh temenin gue aja. Gue nggak tahu mau ngomong apa lagi, yang penting gue mau ngomong random. Tak sego. Pumpung rumah gue lagi sepi ya, jadi gue tuh bebas jerit-jerit karena gue lagi sendiri. Itu dulu gak tau mau apa, diam nih ya. Ya pengen aja ngeliat pun ini sorry ya, gue lagi banget. Kalau gini tuh nyolek ya. Tua suku. Oh my god. Emang gak balik lagi ya? Kalau gak balik lagi maksudnya gak balik lagi ketutak gue. Oh my god. Wah. Alah, malas sekali pun aku. Buat gue emang dikit-dikit berubah. Gak tau kenapa. Terserah gue dong. Hai. Anjir, ODGJ cowok. Maknya tak sadar. Hei. Gue sumpah gue mau ngomong apa lagi. Batuk ini kenapa pula ya? Yare. Oh my god. Anjir, random banget. Yare. Alamak, pula lah. Emang gak bikin. Apa pula menggatal-gatal setan. Iya pokoknya gitu ya, jangan bosan-bosan sama video gue. Gue bakal bikin semenarik mungkin ya, babi, kurang ajar lah. Anjir, murka kali pun. Biasa lah suara gue serak-serak gini. Seperti biasa ya, mood tidak menentu dehnya. Jadinya kadang gini, kadang gitu. Jadi ya gitu, mood gue gitu. Tiap hari pun acak-acakan, sampai temanku pun pusing melihat aku ini. Katanya aku depresi, kata dia. Malu pun aku teriak-teriak, tapi gak biasa sih ya gue agak. Apapun aku murka anjay, selebel. Anjir, tiba-tiba notif masuk cowok. Oh my god, sorry agak mengganggu.